A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Dis a di last part a di letter from James. When mi done dis, mi a go read from di letter weh name Revelation. So mek sure tell unu family and friend fi listen a God Word Dis. Wi a go read di letter weh name Revelation inna di Jamaican language. Alright, so now to di question. Tell mi something. Unu know how fi really wait pon God? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, click di like button, drop a comment below, and share dis video wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh subscribe yet, do it now now. Click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh unu nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from di letter from James, chapter 5, from verse 7 to verse 20. Mi bredda and sista, nuh gi up. Just wait till di Lord come. Think bout how one farmer haffi wait long fi di summer and di spring rain fi mek him field grow. A same so, unu fi tan toddy and nuh gi up, cause God soon come. Mi bredda and sista, nuh badda grumble grumble bout one anedda, or God wi judge unu. And look, di judge tan up right a di door. Mi bredda and sista, if unu want fi know how fi really wait pon di Lord, even when unu a suffer, look pon God prophet dem weh gi out him message. Dem never gi up, even when dem did a go through nuff nuff trouble. Listen to mi. Wi seh di one dem weh tan up strong fi God, a dem bless. Unu memba how Job did tan up strong fi God through all a di terrible sitten dem weh him did suffer? Unu memba how God help him and carry him through? Di Lord do all a dem sitten deh cause a how him gentle and good and kind. But mi bredda and sista, if unu nuh memba nothing else, memba dis. Nuh swear none at all. Nuh swear and call pon heaven, or nuh swear and call pon earth, or nuh swear and call pon nothing at all. Just mek sure seh when unu seh yes, unu mean yes. And when unu seh no, a no unu mean. Da way deh, unu wi nuh call down God judgment pon unuself. If none a unu a suffer and have problem, unu fi pray. If none a unu happy, unu fi sing and praise God. None a unu sick, ask di church leader dem fi come pray fi unu. Mek dem put olive oil pon unu and call pon di Lord name. And when di church leader dem pray to di Lord and believe seh him hear dem, dem prayer a go mek di sick somebody get better. Di Lord a go mek dem get better, and if dem did sin, him a go pardon dem. If unu sin, unu fi tell one anedda weh unu do, and pray fi one anedda so unu can get better. When somebody weh live right pray, him prayer full up a power and wi mek good sitten happen Elijah did just one man like anybody else. Him pray hard, hard, and ask God nuh fi mek no rain fall. And fi 3 and a half year, not even one drop a rain neva fall pon di land. Den him pray again and ask God fi send rain. And rain fall so dat di land bear nuff food. Mi bredda and sista, if nobody amongst unu stray from God true message, and one a unu help him come back, memba dis: di one weh help him come back a go save him so him nuh dead, and him wi get pardon fi di whole heap a wrong weh him do. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.